Welcome back to the YouTube channel. Cameras, good morning, madzi kubanji konse kumene inuyo moti. Yeah, tinapasana ndithu nthawi inayake update yokhudzana ndi dziko la Zambia. Kuti a Trump anadula chithandizo makamaka m'maiko ako Africa ambiri. Komanso panopa pafuna kubwezera chithandizo chija akunena kuti inuyo kuti tibwezeretse maelavi mankhwala amalungo ndi kuti musayinire deal yona kuti ifeyo tikhende access tizikatenga ma minerals anu, tizikatenga zinthu chuma cha mtengo wapatali chimene chimakhala pansi pa nthaka. So chimene chinachitika kwambiri nchonena kuti timafuna tiyankhulane pano kuti zinthu zija zayenda bwanji. And definitely Zambia sinasaine tilija ndipo awafotokozera kuti actually tizakambirana zimenezo like tizakambirana zimene tizaona kuti tipanga bwanji. So meaning kwena kuti iwo ndithu sano saine. Actually it's the right thing to do. Ndi chinthu choyenera ndithu kuchita pofuna ndithu kuteteza ma minerals makamaka kuteteza chuma cha munthaka chifukwa sungangopereka choncho yayi. Ndi chuma chokhacho chimene ndithu ku Africa sitima like nakupasaniswa ka video kena kake sitimaphunzira zokhuza ndi mining kuti chani sitimaphunzira zimene zichazo yayi kumano amaphunzira ndi azungu. Syllabus imene anatipasa yonse ndiyo foila yokha yokuti munthu uzijambula chiwala kumalemba miyendo kuti pakona pa joint ya dzina yake ndi chani, mimba ya chiwala dzina yake ndi chani, kenako anthu aloweze zimene zopusa zoti sizingathandize sochina chilichonse. Like how come iweyo akupatse uloweze chiwala kuti chini ma joint angati chini I mean for what? Like for what? Tell me for what? They're just distracting you from something so crucial and important. Angofuna ngupanga disrupt kukusokonezani fuka zinthu zofunikira zoti tikwena tiphunzire osati zimene zichazo yayi zachiwala chicha. Pamene maiko ena azungu onda amene akuphunzira za mining ezo. Uni mukuzuzira pano pa gold pano pa kuendera ndama zingati gold. Kena wazibwera chonengo kuti akamabwera okay if ngati mukumbukira pano bwino nthawi yake ndithu I think was it entire Joyce Banda amene kuti ati kubwera kauni mpaka nyimbo ndithu kauni kubwera kauni mati ati maiko manumo kauni ameneyo afuna aziyangana golide chani akapasa golide kuphanya kutenga kamuyesa kaye. Do you know what is mean yasanga bange maiko ngati Iran kapena ku China kapena ku do you know what is sanga bange? Do you know what sanga bange meza? Azura iwo puse chani kauni deja. Ewe goli ndo kunoka. Goli ndo kwathu kuno. Kumala athoboya ku Malawi, mpaka nyimbo ni tuti kauni mukaona musadabwe kubwendeke basi azungu ndingena gold tukamuyesa mwe utali wapita mufuse Malawi wina Malawi yose kuna gold sana muone sana ngire kusoma nyochi gold sana ngire kusoma nyochi nanga baba 1 gram ya gold ndama zingati sakuziwa 1 gram utosali 1 kg koma 1 gram ya gold sakuziwa. I mean akuti pusitsa akuti sokoneza kuchukula ku chinthu chimene chimene chofunika kwambiri nkoma panga zinthu zosafunikira. Chabwino ndimafana pasini despite chilungamo akholako. Okay? Olo munthu atakhala kuti mwina wachibisa kama wachemelera choyipa koma mphainthawi yake imazakwana imazafika noti no ndiye panopa ndimafana kupasani ujeni mafando kupasani message imodzi makamaka. By the way Zambia ija yasena ndithu madilo mu April mwemu
yasana madilo ndi tena kuti yani ndi China. Madilo angapo osati imodzi kwa madilo angapo. Zokhuza ndi energy, zokhuza ndi asana zokhuza ndi energy, the grand agreement, PPPP, UNZA hostels, something. Zimene akuzanzura ati sizithandiza mlinga kuti pali fair deal. Okay? Pali fair deal kuti baba deal yitu bangaba ya at least ndi abwino bwino. Chabwino. Koma ya amene ndesana sayini right? Chabwino. Tonse temo mdziwa bwino Kondwani Kajamba. Ni munthu mmodzi amene ndithu amapereka ma update okhudzana ndi nkhondo iyi kuti nkhondo ikuyenda bwanji ndi ali ndi kalogo kake amadziwika ndithu ndi adati amamenya kuposa wina aliyense. Data amamenya kuposa wina. Koma pankhani okhuza ndi Zambia. Pankhani okhuza ndi Zambia. Sikuti anachemelela Trump. No. Yeah, maybe you might be, no. Pankhani okhuza ndi Zambia kai. Kondwani Kajamba sana khale mbali ya Trump. Ndifani mwana kuti nthawi zonse chilungamo ndicho chimwe zafika pali basi chilungamo. You understand? So iyeyo anazalemba message imene ndithu chakuti message inali mchizungu. Inali mchizungu komanso terminology zake mawedza amene amagwisa ntchito mchizungu mmene momwe anali ndithu mawu onena kuti mina anthu sangathe kuamvesa kuti kodi Kondwani Kajamba yawa amatanthauza chani. Analemba ndithu so later imene makamaka akuti later imene amalembera president a dziko la Zambia Hakainde Hichilema, president wa dziko la Zambia. So nthawi imene ndithu it's like amampasa malangizo. So anayeka ndithu chizungu koma chizungucho Mr. President, this is a defining moment not just for your leadership, but for the soul of Zambia. Under your stewardship, Zambia has demonstrated resilience, discipline, and renewed confidence on the global stage. Through your commitment to economic reforms, fiscal responsibility, debt restructuring efforts, and restoring investor confidence, the nation has begun rebuilding trust in its economic future and strengthening its place as one of Africa's promising economies. Anyway, these achievements reflect leadership grounded in patience, courage, and vision. Zambia is not only rich in copper, emeralds, and fertile land, but also in something even more valuable: a peaceful people, democratic traditions, political stability, and spirit of unity that has long made the country a model in the region. Such a nation deserves partnerships built on mutual respect, not pressure. Let Zambia's natural wealth uplift its own citizens first. Create jobs for its youth, strengthen its industries, and secure prosperity for generations to come. History often remembers leaders not for what they gave away, but for what they protected with wisdom and dignity. Your people are watching, Africa is watching, and this is your opportunity to show that Zambia's destiny will be determined by the will of its people and strength of its leadership. Hallelujah. Am I communicating? Malawi stands with you. We love you, Achimwene. We are Kwacha currency. Message mine Kajamba, Dr. Kajamba Aujani. Yeah, so message mine ikutanthauza chani. Dr. Kajamba tumadziwa ndithu nthawi zonse ndithu iwo nthawi zambiri adati amamenya kuposa aliyense. Komano on this issue, chilungamo chimayenda ngati madzi. Sanafune kuima ndi Trump. No,
afuna kuonesa chilungamo kuti no alimbakala straight to the president kuti a president no choyambirira mukufunika anena kuti pakufunika such a nation deserves a partnerships pafunika ndithu partnership mgwirizano built on mutual respect not pressure. Pafunika mgwirizano umene mungagwirizane pa mutual respect ne ujani what okay mgwirizano onna kuti mukagwirizana mukumvana ndi ulemu wake okay not pressure osati kupasani pressure yayi mpwichi mmene akupangira za agent a Trump kwapanga Zambia kuti musaine kuti mufuna mayavi no you understand komanso akachamba alangiza a president kuti no komanso zinthu make sure kuti zoti ma resources iwa athandizire kai achinyamata athandizire makampani athandizire anthu ake a Zambia you understand walangiza sonzuri asapereka ayayi komanso anawauza kunzuri history idzakumbukira president utsogoleri umene unateteza chuma chake ndi ulemu wake ndi nzeru zake osati utsogoleri umene unapanga gave away zinthu like abamanga gave away ndoti saza kukumbukirani koma muteteze so on this issue kajamba sakupanga nawo zokusazo zora data mamenya ubaso I've been telling you guys lakhandu ukuzana chilungamo ndi chilungamo you understand azungu mungakhaya kuti mwako ndichantundu wanje mwamwe komano this is the reality ndakuba ndopondereza to the point that even and how watsadirawo pokhaba awasiyasa no abokande no ndikwalangiza azambia kuti no inuyo ndithu sunganize nthu zanu zikuthandizeni so utenga ndawo masole fodi muna suna kidwe nchijewa you understand nasi ndaza ndimba utenga maganje jewa koma usana wike nchijewayo uone wike nchizungu right so that's it so this is timanena kuti kuyima pa chilungamo despite kuti iweyo kayachani koma iweyo kuyima pa chilungamo ndikofunikira kwambiri chilungamo ngakhale kuti utakhala kuti iweyo chobwino orakhala kuti mwana wako mwina ndi mwana wako munthu ndi makolo ako ndi ndani koma ngati apanga cholo kwiko posatenga my emotions okay koma nkungema pa chilungamo kota my guys chimene chikufunika apa njalo okay I support you come on ababa that's wisdom men inzeluzo you understand so lunga manka ba still support no come on that's wisdom zelu zimene sozo abule okay nimakusapotani koma nani mwabanga apa zene mbwelera you understand that's good so actually this is good guys thank you so much. Malawian cameras.